Is mise an talamh Tony. Agus tá mé gobar heicnúlaíocht Réaltacht fhíorúil nua a thuirí iontas an dún. Tá mé costal le Lughan Tusk ag bacht. Gnéirí lom ollamh amach. Seo le trí agus tá codmhór ama cailte agam mar bhí an máisín ag deanú fuam clonc gach ar a chur mé ar obair é. Tharla go raibh hamster beag istí an, caithfí go mbeidh leis cithí riomhar. Go bé, níl sé ag deanú sin níos mó buíosa dia agus caithfí mé fios a chur ar an inniuil fhíorúil. Ollamh amach. Tá an Réaltacht fhíorúil ag dul go mbeidh ar leis sé, ach níl sé fiú chóir bhéir é. Sin ráite, tá mé ag dúil leis seo a chur amach ag an dún. Tá mé gitabug burtha faoin COVID amadí seo. Well, tíimiid. Tá COVID-19 ag scapú ar fud an dún go gasta. Bé orm me cheapar a réidim tamil ach bé mé go fáil I man obair ar an inniuil fhíorúil. Tásúil agam go nibrion seodum. Sílam go mé na méra cangailte agus nach gurthaí mé isteach ar an huntanum spás ama. Tá brod an dún orm faoin Réaltacht fhíorúil. Lach an tinniuil fhíorúil I bhfad níos mó ama na híl mé. Ag arc orta COVID grrr. Ba bhail an buíos a gcuil leis na daoine agus na hamster a bhí ag obair lom I rian Jean glasála. Tá sé bheith lig an seo inniu agus tá an-bhród orm. Tá mé ag dul oscailt I gan coppla bumaide. Tá mé ionteach nervaiseach. Well, don dhearnach ollamh amach. Agus inis, tá an Réaltacht fhíorúil is mó sa fiche hiúnú híos agén. Bhí an daoine ag fanacht go sonas na taithí inis ag imirt cléithí agus gur sé deir le scapaí COVID. Is spúa allmhór é don ollamh Tony réal ar a inniuil fhíorúil. Tá sé ní saibhre na Lughan Tusk, an fearr is saibhre ar dóin.